kasasad ti panagbiag mi ay rigat lati kalak amang ni pudno day ta di kay nga tamamati. Biag ni iti Amerika, ipay magudkud na budo ako nada. Nung nasadot ka, butbut met ibulsa. Nung nagagit ka, sumaliwanwan ka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, ay manulat awan ti utang na. Credit card la, ayan tinamnama. Nulakit na pintas ti credit history kaka. Kasasad ti panagbiag mi ay rigat lati kalak amang ni pudno day ta di kay nga tamamati. Kastoy ti biag ni iti Amerika, di pa'y magudkud na budo ako nada. Nung nasadot ka, butbut met ibulsa. Nung nagagit ka, sumaliwanwan ka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, ay manulat awan ti utang na. Credit card la, ayan tinamnama. Nulakit na pintas ti credit history kaka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, di pa'y magudkud na budo ako nada. Nung nasadot ka, butbut met ibulsa. Nagagit ka, sumaliwanwan ka. Kastoy ti biag ni iti Amerika, ay manulat awan ti utang na. Credit card la, ayan tinamnama. Nulakit na pintas ti credit history kaka. Credit card la, magyanta kita ka. Wen kastoy ti biag ni iti Amerika. Addam ko manipod nagluganak nga eroplano. Dito'y kaunggak simngay nagpayduma aragsak. Tanamitin ko adda akun para iso. Bitbit ko't karton ken maletak ta isuda laeng ti kukwak.
lugar na ragsak tinasang petak, ngem sumuknor iliw ko tinagapwak. Nakunak itinakem ko, anos bagita na danon mon kalikagom mo. Haway kay, lamwa ditoy kay dita. Haway kay kanyohe, agtungpal makaha. Madanon amin alugar, pagkaykayan iti kwarta. Haway kay, lamwa ditoy kay dita. Nakapag trabaho at nasapa iti bigat, bit-bit kun pagbalunak, trungen dapan ko pagsadaan iti bas. Iti haway kay pangitundaan na kanya. Haway kay, lamwa ditoy kay dita. Haway kay kanyohe, agtungpal makaha. Madanon amin alugar, pagkaykayan iti kwarta. Haway kay, lamwa ditoy kay dita. Haway kay, kadaruot dulyar kaarig na. Haway kay, Eva Beach way pahuwa-hiwa. Haway kay, Waikiki ingganat way mea. Haway kay, Bird City ingganat way mea. Gandaten di umay ditoy Hawaii, itaganam tabagin iti trabaho anapate. Nuna saldet ka biagmut na talingen, di mula ketpilyen panggedan aserken. Ay wen pudno unay agbyag ka anatalget, nuna agawa ka iti trabaho anapateg. Aglalon saan ka unay amabisyo, di bumurong amabiit panagasenso. Ditoy Hawaii, ay wen ditoy Hawaii, di panagbiag ay wen natalina ay. Di ka agsaldet tapnon ingarumang ay, daytoy a lugar awan pan nakaupay. Noong kagandaten di umay ditoy Hawaii, isaganam tabagin iti trabaho anapateg. Nuna saldet ka biagmut na talingen, di mula ketpilyen panggedan aserken. Ay wen pudno unay agbyag ka anatalget, nuna agawa ka iti trabaho anapateg.
aglalon saan ka? Unay amabisyo, di bumurong, amabiit panagasenso. Dito'y Hawaii, ay wen, dito'y Hawaii. Ipanagbiag, ay wen natalina ay. Inka at saldet, tapnon inka rumang ay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Dito'y Hawaii, ay wen, dito'y Hawaii. Ipanagbiag, ay wen natalina ay. Inka at saldet, tapnon inka rumang ay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Dayto'y lugar, awan pan nakaupay. Ukradek di pagkasaritaan, dagiti Filipino iti Hawaii. Tapno maamwantay ti gapwanan, dagiti amatay anam wangayan. Manipud iti Puerto ti Ilocos, naglayag da iti nalawa at taaw. Simanglad da iti kunada a paraiso, na ibanda ti pagyananda a kampo. Naliday ti biagda a sakada, kasman di da maliliwag ti iliw da. Iti naganga inda pinanawan, ken napatega kapirgis ti biagda. May salaeng adolyan ti hurnal, agmalmalem ato o kiti kaunasan. Ngem dagiti amaan anakman, pamilya dati dala binaybayan. Nagbaliw ti linteg ti Amerika, na orde